Ғафу Қайырбеков жазғы тұрым. Жазғы тұрым жайнаптағы келдің сен, тіршіліктің неткен ғажап белгісі ен. Дігзесің дектен дене босатып, жер бетінде ұзақ жасап көп жүрсен. Бәрі балың, бәрі жана жан жағын, сезінбейсің ешбір жүктің салмағын. Бойын сергек, ойын ұшқыр, қиял тез, өсекінде не қиялға бармағын. Ауа жұпар жаз баланың ісіндей, қалай жаным тұрар шыдап сүйсінбей. Сиқыр санат алып сені ұшқандай, көнілімде әстетіңнен түсірмей. Жазғы тұрым, жақсы ақ едің сен неткен, гүл бесікте тіршілікті тербеткен. Жел сыбырлап, күн күркіреп, оятып, әр сәбидің әдегенше ержеткен. Жасарта бер, жанарта бер туғызып, жығылғанды аяғынан тұрғызып. Сендей жомарт, жарылқағыш, көгерткіш, біздің де алда жатыр күн қызық.